ovoga ponedljak svanulo, malo sam zakasnio, trebao sam od 9 ići, a evo 9.20, aj nema veze, jer nadoknaću ja to noćas. Tako da danas se čitav dan uglavnom radi, poslije super vikenda, jebi ga super ponedljak. I još sad sam sanjao, joj kak ti ovdje dođu u Kanadi snovi, znaš šta je, ne znam jesam li jedan dobar san imao ovaj, to je za polud ovaj, kako se to nekad sve sanjalo i živilo i tako dalje. E taj san je bio, ja mislim samo jedan dobar san imao ovdje, koliko se ja mogu sad sjetovo na brzinu, sinoć ovaj katastrofa. Taj dobar san da se prvo na njega vratim, pa onda ćemo na ovaj sinoć što sam sanjao. Taj san je bio, šta je bilo, došli u Kanadu i prvi put on otišao u svom poslugu nešto da kupim. Imao 20 minuta pješke, jebi ga, nikad stić, nikad se vrat. Kupio pune kese nekih stvari i stade frajer, neki ondje kaže, gdje ti ideš? Sada idem, idem kući, šta će viš da nosim hranu, neću sigurno ugoste sa hranom. Kaže on, ajde te ja povezem, znam kako jesi ti nešto, on mene odmah upita, novi drž ne daju, reko fini ovdje ljudi i Kanade, reko, oh, reko ovo šta je ovo, ne mreš da vjeruješ. I ništa, on se odvede on mene kući, hvala lijepo, nikada više poslije nisam vidio ono šta ja znam, ne znam, nija ovdje jednom nekad nekog sretneš i nikad više koliki je grad. I po tim utiskom ovaj, sad ko fol i ja, ono, da budem dobar, da i ja sad nekom pomognem, ono, znaš, imaš auto, imaš sve. I sanjam ti ja, neka treba, ovaj, izlazi samo posluge i ovisna, i kaže ona, ništa ona, onaj, nosi onaj hran, počelo je nešto ispadati, ja ono, malo da pomognem, ovaj, rekao da ti pomognem, puknuće ti kesa, ovo, ono, šatrofolovi, uzmem ja, ono, da pomognem, kaže ona, ovaj, evo tu ja stanujem, odvezem ja njoj, šta ja znam, a bilo ljeto, eto, možda mi sjećam se ja nekih detalja, bilo ljeto, pa ona imala neku kratku majicu, znači, vidio je se pupak, jel? I ništa ja, ono, pa jeb ga, još da ćeš nek pogled, ima li pupak ili nema. I onaj, kaže, ona došla do vrata, eto, kaže, hvala ti, ovo ono, kako da se ja, kaže, odužim. Ma šta sam se, mislim, se odužiti, ovo ono, kaže, ona, kaže, vidim ja, gledaš ti meni pupak, bil ti, kaže, da mi poljubiš pupak, možeš mi snajebote, bo. Rekao ja, pa dobro, hajde, jebi ga, što kažu, tako to volje u Kanadi, prvo pupak, pa poslije ćeš vistać. I dadne ona, i ništa ja, hajde, ono, poljubim ti ja pupak, ono, nešto sve, ono, malo, malo duže ostao na tom pupku i šta ja znam, ljubim, ljubim. I, znaš, ono, i sad to kontaš ti ko vječnost, ti sad, ono, krenuo, ljubiš. Kad u tom ti neko viknu u kući, ovaj, ajde mala će zakasniti u školu, jebote, reko i mala i škola ću i sad će zakasniti u školu, će sad usred noći da zakasni u školu. Joj, pa to je glup san. A ovaj, a sinoć još gluplji, izašao u kafanu s nekom rajom, evo vidiš kako se u kafanama bilo za vikend, ovaj, u suštini, izašao s nekom rajom i naručilo se svega, drž, ne daj, haj malo odmah gemišt, ono, znaš, sjećam se, bile velike ovako dvije flaše, jedna vino, jedna kisela voda. Ja ti poče i ona kisela, ako meni se malo ko izvrnu da će past. A reko, šta mi je jebote, reko, nisam ništa popio, meni već one boce počele letat, uze za vino, umalo ne prosu vino. I u tom momentu kad sam ja ufatio te dvije boce, one mi ovako iz ruke pođaše na plafon. I u tom trenutku se zaljulja sto, zaljulja se, neko viknu, jes majke mi, kaže, smak svijeta. I jebote, Bog, ono, poleti ti sa stolce prema plafonu, ja viknu, skoči s kreveta, reko, Bog te jebođe, sad smak svijeta, taman, počeo je ova videa i ovo sve. Kako sam se prepao, ma nisam zaspao 2 sata, evo, ali dobar sam jutros ovaj, malo sam se smirio, oko 6 jutros, pa sad mogu 9 krenuti rad. Bože, šta ti možeš svašta sanjat, pa to bilo još gluplji da te sad ne zadavim ponedljake, jebi ga, sutra ću te opet. Ajde, čao.